Avdet degen söz bu gazetağa ya başqa bir çıqarılacaq şeylerge bağlanğan 1982 senesi peyda oldı. Özbekistanda biz yaşlar toplanıp, işte vaqıtte gizli bir gazeta ya başqa bir şeyler çıqaracaq fikirde edik. Gazetamıznıñ tarihı bu halqımıznıñ tarihınıñ bir qısımı olaraq kibik öyle de baqmağa mümkün.